Światła, kamera, prospekt. No. No. Ja jestem Niklaus generalnie, a to jest, no, prospekt i gramy dalej. Co tu dużo gadać? Nie ma co gadać. Trzeba grać. Reactor status, czyli jebnie. Albo nie. Szlag. No. Dobrze. Ear protection must be worn in this area. Cześć Mertal, witam cię. Aj, aj. Pado, shit. Oni nie są głupi. Aj. O! Cześć X-Wave, witam. Nie okazuje litości, najmniejszej cienia litości nie okazuje. Hello? Urwy święte. No. Cześć Gawron. E? No. Dobra. Sprawa wyjaśniona. I oni też. Do której planuję robić live'a? Nie wiem. Unleash Oigena. Kurde, mało HP. Niedobrze. Niedobrze. Cóż to się dzieje? Jakieś straszne rzeczy. Endliche Lösung des Kombinatfrage. Ale ładne, patrzcie, łoje, jak to się blinduje. Ło, jakie to superanckie. Jakie to ładne. Taki stary silnik, a takie ładne rzeczy robią. Chyba że ja jestem po prostu czuły na takie na takie stare efekty. Dzieny! Czekajcie, bo się zawiesiło. O, już! Ja! Kocham cię, wiesz, Gadziu... No homo. No homo. Elo Peweksis, elo namiestnik. Somewhere over the rainbow. Jakie to jest ładne. Ja w ogóle mam wrażenie, że ta podłoga była woskowana tysiącami
precyzyjnych, kombinatowych rączek, że dzielne, kombinackie kobiety tutaj na klęczkach ze szmatami froterowały tą podłogę, żeby ona się tak mogła świecić. Nie? Macie takie wrażenie też? Może to tylko ja takie mam? W każdym razie... No. Woskowane łzami cygana. SOS, SOS. Pomocy, gazują! Rasa kombinatu nie miała podziału na płci. Aha, dobra. Cześć, szamaneczek. To je ta koszola. Czyli taka winda na kopalni. Powiedział Niklaus, który na kopalni był raz w życiu na wycieczce ze szkoły. Czyli zawodowiec. Hidden Technologies. Ja będę wam... Technologies, przepraszam. Ja będę wam tłumaczył, to znaczy ukryte technologie. Teczki. Cześć Michał, witam cię. Może teczki, Pieron wie. Karwa. Jebnie! Nie ten. Nie o taki efekt mi chodziło. Cześć Plermers, witam cię serdecznie. Co ja zrobiłem? Zdupcyłem se HP, wszystko se zdupcyłem. No i jebłeś, no i jebłem. Halo? Jeb... No, dobra. Teraz trzeba odzyskać honor i energię. Co tam tak pipczy? A! Tam jest wieżyczka. Ile mam granatów? 5? A, to mi nie szkoda. Ciulci! Lame. Dobrze. Bardzo dobrze. Zajebongo. Jeszcze więcej! Patrzcie teraz. To było ryzykowne, ale opłaciło się. Chirip, chirip. Chirip, chip, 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 chirip. Coś widzę się na live'ie dzieje... Dedosują! Dedosują! Już nie. Ruscy dedosują zaś. Niklausa. Kurwy z małej chałupki.
Dobra. Jo. Ja tu gdzieś coś... Nie wiem, się pomyliło. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Dzięki. No i tyle. No i tyle. Dzięki, Sigara, dzięki. Panowie też do szafy Kiszczaka? Ło! Kolesiu, byś mi zrobił ała. Co? Niklaus gra w Half-Life'a. Niklaus ma 7 liter, Half-Life ma 8 liter, 8 minus 7 równa się 1. Gabe Newell jest tylko 1, Gabe Newell założył Steam. Steam sprzedaje gry, Half-Life jest grom, FIFA 3 też jest grom, 033, Half-Life 3 potwierdzony. Wzruszyłem się. Taka prawda, taka prawda. Dobre wyliczenia, także możemy już się cieszyć. Zajebiste drzwi. Takie kiedyś se w domu pierdolne, tylko jeszcze... It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Donate 3 zł, Half-Life 3 potwierdzony. Dziękuję pięknie za potwierdzenie Half-Life'a. Donatem. Co tam jest? W żyłę. Dobrze. Ciekawe, co to jest to Node Graph Out of Date, co chwila wyskakuje. Nie wiem. Tu coś będzie. Winda na 2 metry. Drzwi. Dokładnie, te drzwi jak Pepsi robią. Tak tam w tej... Tako je prawda. Dobra, tu się będzie działo. Tylko co? To wygląda... Jak oglądaliście taki horror... Horror... on się nazywał... Horyzont Zdarzeń. Po angielsku bodaj Event Horizon. To tam była taka maszyna i oni przez nią do piekła wchodzili. Także ja bym... nie radził. No ale... chyba nie mam wyjścia akurat w tym momencie.
To piekielny znaczek Mercedesa! Niemcy zapanowali nad światem! Kryj ryj! Jebło? Jebnie. Albo nie? Może nie jebnie. O. Droga mleczna. Droga prądowa. Idziemy na pochybel. I see. So, that. Zasysnęło mnie. O kuwa. O kuwa. Proszę nie. Proszę mi nie robić guby. Aj, aj, aj. Co? Nie ma ammo? Kurwa. There is too many of them! Jo, to dupca. Jo, nie poradza chyba. Oj, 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 oj. Ha, ha, ha. Ciule. No, dobra, dobra, dobra. Die letzte Patrone. Niech to przestanie wyć, bo mi głowa pęknie w pół. No nie ma, nie szło dodać na hitboxie do gier ogrywanych w tym momencie. Także wrzuciłem, że Half-Life. Szczęść Boże. Mafie służby loże. To jest dobry czas, żeby takie coś powiedzieć akurat. Jezu, niech to przestanie wyć! Nie wliza. Wyłączcie to gówno! Cześć Mamri. Co ja mam tu zrobić? Ja zaś nie wiem, co ja mam robić. Kurwa, ta gra jest za ciężka do mnie. Ja muszę mieć jakieś prostsze gry. Tetris też za trudny. To rozdupia zaraz. O, fantastycznie. Aż go drzwi ścisły.
Aaa! Jezus Maria, pomóżcie mi, czaty, co ja mam zrobić? Gdzie się wyłącza to gówno? Powiedz! Ja pierdolę. Zapisać grę, no nie wiem, bo mi tak średnio poszło. Żyj w symbiozie. Dzięki. Nie no. Już wiem, już wiem. Już wiem. Tutaj, po tym ciuliku, trzeba wskoczyć na to i potem... Albo nie. Nie, no tak! Po tych glajzach. Ale na to nie... Dobra, idzie. Major fracture detected. Emergency. User death imminent. Nie! Mogłem zapisać. Mogłeś. Dobra, spokojnie. Niech przyjdą do mnie. Kurwa. No! Depleted. Shit, shit, shit. Aj, aj, aj. Makarena. Depleted. Jezu. Nie, no. Rozjebie mnie. No kurwy święte. Verfluchte Donnerwetter. No ja tu umrę. Ej, macie wrażenie, że coś się zbugowało i oni wyłażą w nieskończoność? Bo to jest niemożliwe.
Niech to nie wyje. Ej, właśnie, może ja bym to w ogóle nie walczył z nimi. Jednak trzeba ich trochę zabić. W ogóle ma sens rozjebywanie? No, ale rozjebę. Depleted. Depleted. Close Eunuch. Kurwa, granat. W pizdę se wstać. Tylu. Nie wiem. Sejwować? Sejwnę, no bo przeszedłem, żeby nie było. Kurde, ale to takie ciężkie to był fragment. Może oni tam w ogóle w nieskończoność by wyłazili. Cześć, Harek. Co tu się dzieje? A, mnie to pewnie... No. Tu jest jakiś taki straszny klimat w ogóle. Znaczy Half-Life w ogóle miał momentami taki klimat ciężki, ale tutaj jest jakoś tak... mechanicznie strasznie. Tak mi się to kojarzy właśnie z tym Event Horizonem. Tak, ilość życia Niklausa to jest jakaś kuchwa porażka. Aż mnie coś w nosie swędzi. No! Nie wrzucać zdjęć! Proszę usunąć. No kurwa gówno. Ło! Dobra. Cześć Szymon. Nie wrzucamy zdjęć, bo się nagrywa na YouTube.
LOL, co oni tu robią za... Ja pierdolę. Uaa. A, prawie. Dobra, ja sobie od razu przed tym zapiszę. Żeby... wczytać czy zapiszę? Tu jest najgorzej, wyobrażacie dać save zamiast... load zamiast save? Ja. Kurde. Thanks for meeting me, Shepard. I wanted to talk to you about something. It's a bit sensitive, but I know you can keep your mouth shut. I know you're a good Marine, so I'm sharing it with you. I'm sure you've heard all these crazy rumors flying around the base about what's been going on. To tell you the truth, I don't know 100% myself. They're not really keeping us all in the loop. Okej. O, dobra, niech mnie to zabije. Zabij mnie. Warning. Vital signs critical. Emergency. Wanted to talk to you about something. It's a bit sensitive, but I know you can keep your mouth shut. I know you're a good Marine, so I'm sharing it Prosto w with you. kukle. I'm sure you've Dokładnie. heard all these crazy rumors flying around the base about what's been going on. To tell you the truth, I don't know 100% myself. A tu się i tak obrywa. They're not really keeping us all in the loop. O, tu nie. Leci! I drugie. Dobra. Kurde bele. Cuf. A. Okej. Tu jest dużo takich momentów, jest dużo ciężkiej walki, takiej skondensowanej, i jest dużo momentów takich logiczno-wkurwowych. Czyli w sumie gra, ona jest taka, ten dodatek jest taki, jest fajny, bo ma taki feeling starych gier, tak bliżej mu do pierwszego Half-Life'a niż do dwójki potem i dodatków i do nowych gier. I to mi się podoba. Mapy są na przykład takie, że nie jest takie liniowe, że włazisz do pomieszczenia jednymi drzwiami, wyszczelasz wszystkich i wychodzisz drugimi drzwiami. Trzeba troszkę pokombinować.
kombiny idą. Pa, jebnie. Twardzie linio. O. Asasyna. Nie przewidziano takiej opcji. Co? Oj! Joj! Aj! Pierdoliłem to. A, cześć. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Trzeba było save'nąć, faktycznie. Trzeba gęsto save'ować. Gęsto bardzo. Tupu tupu stuku puku. F5? A, F6, F6. F6 działa, dobra. Bo mi nie działało F5 i też byłem zdziwiony, a to F6 jest safe. Dispatch to SO3 and patrol. A mam to? Mam! To mogę tym. Mogę im tym zajebczyć. Kukle. Czy kukle? Nie mam granatów, niestety. Ale mogę im z tego jebnąć. Uwaga. Nie teraz! Nie? No dobra. To było dzikie. A tu i tak jest ten. O. Psst. A. Dobra. Save'nymy. Niech się dzieje. Co się stanęło? Nic. Close quarters battle. And we need to be ready for some shit that might go down at a research facility called Black Mesa. I have no idea what it is, what happens there, or whatever. I've never heard of it until that suit started showing up. Like I said, I haven't been briefed entirely. But look, I'm telling you this because I need you to keep your Marines motivated. Właśnie, a nie zastanawiam się, dlaczego nie ma napisów. Napisy tylko dla dialogi? A dla niesłyszących jak dam? Corporal. Lol, to i tak nie ma napisów.
Nie można użyć. Aha! Teraz będą wyskakiwać. Czemu tam nie ma napisów w ogóle? To jest dziwne. Przecież to są dialogi, tu nie ma innych dialogów, nie? Dobra, nie będą te... Nie wiem, nie czaję. Dobra. So you heard the news? What, this Black Mesa place? Yeah. Everybody's been talking about it today. Never heard of it myself. Yes, that's why it's top secret. Apparently they do some crazy science shit down there. See, you always get excited. You know it's gonna be nothing but a goddamn babysitting job. That's what everyone's saying. That's what it always is. I mean, what exactly is the worst that's gonna go down there? You never know, man. It could be some crazy alien shit down there. What have you been smoking, Davis? Shepard, do you hear this motherfucker? Shepard. Don't tell me you believe in aliens too. Czyli my jesteśmy... Czyli tu się gra... Adickiem Shepardem. Kurwa, kurwa, kurwa. No z bazuki mówię, pierd... Cześć Bertex, witam. A tu jest tyle tych bazuków. Tak, te głosy to są jego wspomnienia, no dokładnie. Tylko nie do końca wiem z czego wspomnienia. Z operacji chyba jakiejś wcześniejszej, czy coś takiego. Właśnie, zapisz. Jeden pocisk, wyborowo. Wyborowo, wybornie. Wow, wow, wow. Aha, wonder why Shepard is sleeping so long. No gadali o Black Mesie, coś tam jeden gadał, że chce wiedzieć wszystko, co się stało w Black Mesie, nie? Taka była gotka tam. Kurde, cienko z HP. Cianiuśko. Cianiuśko jest, niestety. Tak jakaś żaba. Albo jakiś tyn. Pasikonik. Nie sejwuję, bo trochę mało. A, idzie to wejść tu, nie? A idzie, no. Familiar surroundings. Czyli bytom. O, to są te glizdy te rube, co na końcu, uwaga, spoiler, co na końcu epizod 2 zabiły Alex.
I hopa, my tego ojca od niej. A czy nie ją, ją nie, ojca od niej zabili. Sorry, ją nie. Ojca, tak, jęzorem tak. Tak zrobiły mu. No tak. Na przeszczał. W ogóle tam było powiedziane... tam było powiedziane skąd te szula i toje, czy jak to się tam gadało, one się wzięły? Bo one chyba były jakieś takie ważne, nie? One tam były ważne, oni tam... Ktoś tam gadał z nim takim... No, nią, nie wiem. No, one tam były jakieś takie ważniejsze. To chyba nie były takie regularnie... beboki jak te tam z tego wymiaru Xen. Nie mogę niestety czatu przesunąć, on jest taki opóźniony parę sekund. Te gizdy są advisory, dokładnie. Żyćko naładuj. Nie mogę, już mam do fola. Ten czat po prostu ma takiego laga kilkusekundowego tam o 3-4 wiadomości i nie mogę nic z tym zrobić. Ej, jakie zajebiste, widzieliście? Patrzcie. Wow. Jak w Martixie. W ogóle bardzo mi się to podoba, te lokacje są... Mówię, nie widać po tym jakby to była robiona gra przez fanów, nie? Wygląda to bardzo zawodowo, w sensie... Bardzo to jest, no tak, no fachowo zrobione, nie? Nie widać, że to jest fanowski jednak dodatek. Co prawda błogosławiony przez DICE. Czy kojarzę Bytom? Kojarzę. Aha, oni byli jak ludzie, tylko się od technologii zamienili w glizdy. My też się tak zamienimy kiedyś. Taka... O! Dobrze słyszałem. Słuchafony stereo super sound Magic Blasta działają. Pa. Strasznie fajnie to wygląda. Nawet mi się wydaje, że te lokacje są takie... Te lokacje tutaj mają więcej detali i generalnie shaderów. No patrzcie, kurde. Jaki stary silnik. Więcej shaderów i więcej tutaj świateł dynamicznych i bajerów jak te... z podstawki. Z podstawek. Manual override detected. Shit. Aha. Czemu oni nie włażą? Ło, zaś mnie przeciepnie. Zepsuło mi komputer, odkupujecie mi. Ło. Excuse me, kajmy są.
Sosnowiec. To jest wymiar Xen, znaczy Zen. Fachowo mówiąc. Co to jest? To jest ten kryształ ze StarCrafta. I to jest... Ja mogę to polizać. Ej, tu grawitacja jest inna. Uuu. To nie jest coś ten? No i tyle. Wszystko obadam. Czujność gracza PC-towego. PC znaczy Ubermensch. Oje, tu będziemy skakać tak jak w tym, w jedynce. Mnie już łeb boli od tego. Woo! Tam już może... Ła! Mnie już seryjnie bolą oczy od tej... Chociaż zieleń jest dobra do oczów niby, nie? Wracałem już do normalnego świata. Mimo wszystko. Myślałem, że tu jest szyba. Ammunition depleted. Target one. Co zrobiłem? A. Wracamy do domu.
Punkt wyjścia. Tylko, że... All Seeing Eye. Cześć, Sigara, trzymaj się. Tak, tak, pamiętam. A, w ogóle możemy tutaj sobie ciulnąć. To tutaj zakończę drugi odcinek. A jeżeli w ogóle to jest na YouTubie. Jeżeli to jest na YouTubie, to znaczy, że pierwszy się podobał. Także kto dotrwał do końca, to łapka w górę. I no, i widzimy się w następnych i odcinkach, i filmach.